Dyma'r drydedd waith i'r ffair fwyd gael ei chynnal ym mis Ionawr ac eleni, mae yna 20 o stondina yma yn cynnig dipyn o amrywiaeth o ran cynnyrch. Wel, mae gennym ni restr o arddangoswyr, rai wedi bod yni ers blynyddoedd, a hefyd rai newydd, a ni'n dymuno cynnal pob fath o fwydydd a diodydd, a'r un peth sy'n digwydd yn ein ffair crefftau hefyd. Ni'n trial gwahodd pobl o bob ardal yng Nghymru i trial hybu cynnwys lleol nhw. A ni'n trial rhoi lot o ddigwyddiadau ymlaen o hyd yn yr ardd fel bod nhw'n cael lot o bleser wrth ddod yma. A dwi'n gweld o'n ddifyr mewn ffordd bod gardd fotaneg yn cynnal gwyl fwyd. Mae fe'n mynd gyda'i gilydd yn ddiddorol rhywsyd. Ydyn, wel, ni'n gwerthu'r cynnyrch sy'n cael ei wneud fan hyn hefyd, fel mêl ac cigeidion, er enghraifft. Wel, yn sicr, mae yna ddigonedd o ddanteithion yma heddiw o gigeidion, i gacennau, i bob math o gawsiau. Ond mae yna un cig go arbennig ar werth yma hefyd, a rhoi gliw i chi rwan, reit? Mae o'n cael ei fagu ar gnau mewn coedwig. Nawr, dawa i chi feddwl, nde, tra bod ni'n mynd draw at daloni sydd yng nghanol y gwerthu y Mart Rhuthun, a mi gai na, damai fach o hon.